Oñcomúre hotá hoiyé de iín, oñcomúre de asé, foñsaiyóre hotá hoiyé de. Oñcomúre de asé, tecaraiyóre hotá hoiyé. Mogor hotá hoiyé de íte Mogor fua. Te hoiyé de hotá iín Bormá hotá. Tóile oñcomúre Mogor fua íte Bormá hotá loi de asé, hotá hoiyé de iínor maáni re Ruáingga bacár modé ehón tuáñrare báñgiyóre hoó zaibo. Toi oñcomúre Mogor fua íte ki hoiyé en hoilé, oñcomúre yó hoiyé, oñcomú asé de NUG sorkarore yó hoiyé. Mogor fua íte oñcomúre de asé maáni ki zuda gorí yó hoiyé, oñcomú ze NUG r modé asé, NUG sorkarore yó bóngori hoiyé de asé. Tóile Mogor fua íte foóila sáator modé NUG r hotá hoiyé. NUG r hotá hoiyé de yó oñcomúre hoó loi borabor. NUG r hotá ki hoiyé de? Hédinna Moge de asé Busidongor Ruáingar gór ókkol zalai di baade, Ruáingare zeto duñrai diyé, Ruáingare zeto guli maijjé, yían de asé NUG ttí de asé, yíanoré de asé maáni ki dóri aiccé de asé, saiyé. NUG ttí de asé eçé hone dóijje de hoilé, añáráre de asé oñcomúye mamala yían de asé dóijje, saiyé. Oñcomú de NUG r lú akuiyi tanan modé dú wenji, saiyé. NUG r de asé lú akuiyi tanan modé dú wenji, dui lomboror wenji. Tóile Busidongor Ruáingare zalai diyé de yían oñcomúye de asé bála gorí de asé dóijje, saiyé. Toi oñcomúye dóijje, aró de asé maáni ki sára duniyait asé de Ruáinga ókkole yó sendá biya goijjé. Ar de asé 150-or uore de asé organization ókkole statement bair goijjé de asé. Kiyólla Moge de asé Busidongor Ruáingare dila goilló, saiyé. Ek lomboror modé Amerikan óite duniya agagura Ruáinga ókkole sendá biya goijjé, Moge Busidongor Ruáingare genocide goilló buli hoi. Dui lomboror modé de asé maáni ki statement bair goijjé 150-or uore organization, lú akuiyi de asé maáni ki afuiyasi ókkole. Zeto sendá biya goijjé, endilla statement bair goijjé en hoilé, toi duniyair student hók ókkole yíanor mamala yíanolla buli añárar oñcomúre de asé fúngoriyóre de asé zuwa sual goijjé de asé, saiyé. Oñcomúre duniyair Saten tok óile, ripotar óile Aung Kyaw Moe re híyanor babote de asé zuwa sual goijjé. Kiyólla goijjé hoilé, Aung Kyaw Moe de ehón NUG r modé Lu Akwinyi tanan modé du wenji hén hoilé, tattí de asé fusár luwa forer, te hoiyó faribó, hoi fara foribó yó. Busidongot óiye de mamala yián. Yíanolla buli taré saten tok óile zuwa sual goijjé. Zuwa sual goijjé de re. Hondila zuwa sual goijjé hoilé Aung Kyaw Moe Busidongor Ruáingaré zalai diyóre dorbodor goijjé, jenosaid goijjé de yían sára duniyaiye de asé dóriyaiyér, yían tui ki hoi faro? Toi Aung Kyaw Moe ye ki hoiye? Aung Kyaw Moe hoó de yían sóiyi, Moge de asé mane ki, zaiyóre de asé ítara Mog bagi ókkole zai, zalai diyóre de asé endilla jenosaid goijjé de. Mogor hére de asé honó military yó nai, Bormar honó uggwá átiyaror tonzim ó nai. Ar military loi honó uggwá átiyaror tonzim loi Mog loi lorai ódde taimot no. Nizamor modé roiye de re ítara zaiyóre jenosaid goijjé de. Sai. E iín hoite, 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 saten tok óile beci sual goijjé, Aung Kyaw Moe beci zuab diyé. Te ar zuab dite dite Aung Kyaw Moe re de asé last sual goijjé de ki? Aung Kyaw Moe, tuáñra Ruáinga zati bout bosór age lota yó jenosaid háiye, 2012 ttí lota yó soli aiyé de hín de asé beci boro boro, baade ICJ r modé yó foóñisse goi. Ar héndilla jenosaid no óibolla buli de asé ICJ ttí de asé mana goijjé Mogore, Bormare. Baade yó de asé mane ki Busidongor Ruáingare jenosaid goilló. Hén hoilé, toi tuáñra NUG sorkaror torfottí yíanoré hoddúr gorí faribá? Tuáñra de ehón Bormar decór yayi sorkar, NUG. Toi endilla óile ehón tuáñrar NUG sorkare de asé mane ki decóitta biyaggún loi ham gorí zor NUG sorkare. Sára Bormar decólla de asé NUG sorkar boinno de. Sára Bormar decór manúic loi tuáñra loi uggúa óiba de, military sorkarore de asé tuáñra félai dór. Toi e taimor modé atin tuáñrar Ruáingar mamala de asé ICJ, ICC, agagura eddúr mane ki foóñsi baade, ICJ ttí mana gorí baade yó. Toi Ruáingare mane ki lune zu buli hoi, hom manúic buli hoi, firi firi jenosaid gorér en hoilé, toi tuáñrare Ruáingar hálot de asé, Ruáingar sármor zindigir mamalare tui hondilla báfot, Aung Kyaw Moe? Ruáingar jenosaid de ebbare bon noór, tuáñra yó gorí nofaror. Aung Kyaw Moe ye ki hoóiye hoilé, añárar NUG sorkare yó zodi, mane ki sorkare yayi mane ki hókumot gorí zaidde eriyó zodi Ruáingar uore jenosaid goré en hoilé hé, Ruáingar jenosaid bon ór en hoilé, Aung Kyaw Moe ye ki hoiyé? Tóile añárattú de asé, ze laine fari hé laine añárar yián añárattú luwa foribó. Accá, amma fedde nine añárar yián añárattú luwa foribó, añárar gá añárattú zuda ói zagói foribó. Aung Kyaw Moe ye hoiyé. Zodi jenosaid zodi bon no goillé Ruáingar uore, abbar laázor modde yó bon no gorér en hoilé, añára Ruáinga ókkole ki goijjúm de? Accá, amma fedde nine añárar yián añára loi féillum, añára zuda ói zaiyum boi en hoiyé. Híyanolla buli Mog de asé guccá óiye, Mog Aung Kyaw Moe r uore de asé rag óiye. E Mogor fuaite híyan fúni guccá gorí Aung Kyaw Moe re hoódde. Accá, Aung Kyaw Moe re hoódde eçé ki ki hoiyé? Aung Kyaw Moe re hoó loi NUG re hoó loi borabor. Tái tái Aung Kyaw Moe ekzonore hoó, tái tái Aung Kyaw Moe asé de NUG sorkar beggúnore hoó. Ki hoiyé Aung Kyaw Moe re? Aung Kyaw Moe re ude hoódde, Aung Kyaw Moe, sára Bormar decór modde larái soler. Militeri re, militeri sorkarore feli dibolla buli dec agagura larái óiye. Toi militeri ye mani ki larái gorédde re? Magui dain tagui dain de asé mani dec agagura. Militeri ókkole mesal to mesal kaferor faraiyó zolai der, toóno zolai der, kafer ókkolottú beggún agagura duñra duñri óiye dec agagura. Toi Arkanor modde de asé, Mog loi, militeri loi larái óiye de re. Héndilla duñra duñri ódde re. Mogottú yó duñra duñri ór, Ruáingattú yó duñra duñri gorá foredde. Toi Aung Kyaw Moe de asé tui hondilla buzór? Dóro, Aung Kyaw Moe kiyal gorí sa, sára dec agagura musolman óite, mani ki bedini óite, beggúnor fara ókkol furat der, beggún rifuzi boner, duñra duñri ór. Óine, kiyólla ódde? Militeri loi decóitta loi larái óiye de. Te héçe Mog loi Borma loi yó larái óiye. Te larái óiye de héçe hoñra hoñri laráir modde dec agagura zen bedinir fara ókkol zalai der, bedini ókkol dá forer. Yá yó buzi dongottí tuáñra Ruáinga ókkol héndilla córi zagói foredde. Tuáñra héndilla kiyólla no buzór? Tuáñrattú héndilla buza foribó, héndilla no buzi baade. Ehón tui hoitó sódde ki? Buzi dongor Ruáingare de asé, sunga sun zai de asé. Moge zalai diyé de tuáñra en hoitó sódde. Mani ki, híyan de asé mani ki sóiyi hotá no. Ite moijja Aung Kyaw Moe re buzadde. Híyan sóiyi no. Eçé mani ki, ki soler buli. Ki de asé mani ki Mog loi Borma loi larái duwa difir modde itarare sorai diya forer. No buzila, arekkán hoódde ki? Borma loi Mog loi hoñra hoñri larái ó de re tái tái, Mog faraiyó de asé agelóta tuli diya fore, sorai diya fore, zogói tuáñra hono ekkán oinno mikká zogói, yiánor larái óibo. Toi buzi dongor modde yó, tuáñra Ruáingare de asé, zitarare zalai di hoór, híinore sorai diyé de. Tuáñrattú héndilla dóra foribó. Dá forer, gór zoler, Hoileyó dec agagura zoler, kaferor górot hoileyó zoler. Toi tuáñra de asé endilla no buzí baade, tuáñra de asé mane ki Moge zaiyóre Sunga suna amuin genocide goilló de, tuáñra endilla hoór. Aung Kyaw Moe yó hoór, NUG yó hoór. Aung Kyaw Moe re hoódde. Aung Kyaw Moe, arekkán hotá, Mogor búaite hoódde. Añára Arkanottí, Arkanottí Moge Bormare duñraidde. Mesal tu mesal ancto nouwan toón loi fílli de. Bormare duñraite foicá hóssa ódde iín. Tuáñra Ruáingga ókkole doón né. Bormare duñraite edún larái gora forer, edún foicá hóssa ór. Iín tuáñrar foicá hóssa goródde né? Ruáingar foicá hóssa goródde né? Añára Bormare duñraidde, Mogolla yó duñrai, Ruáingalla yó duñraidde. Mog adde Ruáinga biyaggúnor aza azilla buli Bormare duñraidde. Héçe to foicá hóssa ór. Aung Kyaw Moe, tui adde tor Ruáinga zati denne foicá iín? Maáini. Foicá iín tuáñra doón né, en hoódde ki tuáñra Ruáinga ókkole doón né? Añára ehón sára decór maincé de asé Bormar militerire larái fíli dibólla larái gorér. Añára Moge yó laráit bótti óiyi de. Militerire Arkanottí no lai di, Arkanor manúic aza azir zindigi goríbolla. Hóssa ódde foicá íba tuáñra doón né? Añárar foicá hóssa gorí militerire duñrai di Arkan azad gorí, Arkanor manúic beggún aza azir zindigi goríbo, Ruáinga yó aza azir zindigi goríbo, tar hotár maáni. Tóile foicá hóssa ódde hár? Mogor. Tuáñra híyan buzón né? Aung Kyaw Moe re hoódde. No buzíla? Ek lombórot duniya, dec agagura maáni ki kafer óite óite duñra duñri óiye. Ruáingattú yó duñra duñri ódde, endilla buza foré. Atín añára Borma duñraite asé, Arkan azad gorídde, Arkanor manúic beggún aza azir zindigi goríbolla, Ruáinga yó goríbolla, Mog, Hindu, Borua beggúne goríbolla, tar hotár maáni zadde. Tere foicá hóssa ódde íba tuáñra doón né, en hoi. Tuáñra doón né maáni Ruáinga ókkole doón né foicá íba? Añárar foicá hóssa gorí, Bormare duñraiyóre Arkan azad gorí. Toi eçé Aung Kyaw Moe tui de asé hoódde ki tor, tui hoiyódde ki? Tuáñrar yían tuáñra de asé maáni ki? Zudo ói zaiba goi. Tuáñrar yían tuáñra de asé zeéngorí faro éngorí loibá. Accá, emma fedde ní ne loibá hoiyódde yían. Tuáñra zudo ói zaiba goi hoódde, Ruáinga yó zudo ói zaiba goi en hoódde maáni. Tuáñra zodi zudo ói zaiba goi en hoilé, accá, tóile yá aiyó na, Aung Kyaw Moe. Tui óite tor Ruáinga ókkol aiyóre fúañti larái gorí tuáñrar yían tuáñra lobúai na. Ki mozar hotá hoiyé. Yían Ruáingalla sebo. Aung Kyaw Moe ye endilla hoiyé de, uá sadden dók hoilé laazon modé añára no faillé. Accá, emma fedde ní ne. Ruáingar yían Ruáinga loi fíllum, Ruáinga zudo ói zaiyum goi. Accá, emma fedde ní maáni, añára de asé, larái no goijjum, maramari no di baade. Dusára laine de asé, añára zudo ói zaiyum boi. Ruáinga zudo ói zaiyum boi. Ruáinga, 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 fare fán loiyum, azazi zindigi. Aung Kyaw Moe ye endilla hoiyé de. Aung Kyaw Moe ye Borma hotát hoiyé de maáni endilla. Tadren Thogore hoiyé de eçé ítar matá hóraf ói giyé. Étolla Aung Kyaw Moe re foila buzáiye, fisótte Aung Kyaw Moe re hoódde, Aung Kyaw Moe, Aung Kyaw Moe ye de laásor modé ki goríbo hoiyé, sáf sira. Añára uñicca to Ruáingga azazi zindigi no fari, iicca to kuñi no fari, uñicca to no fari hoilé. ကျွန်တော်တို့ရတဲ့နည်းနဲ့ အကြမ်းမဖက်တဲ့နည်းနဲ့ ကိုယ့်ဟာကိုယ်ရအောင်ယူမယ်။ ခွဲထွက်သွားမယ်။ Héndilla hoiyé de. No buzíla Borma hotá. Yián ki? Aung Kyaw Moe de asé bicí bála hotá hoóil. Zeéngorí fare éngorí añára zuda ói zaiyum boi. အကြမ်းမဖက်တဲ့နည်းနဲ့ maramari no di, dóradóri no di. Mogor fua hoódde, tui de héndilla zuda ói zaibi goi hoiyó, tor zati loi tui, tuáñra zuda ói zaili goi. Yá añára Moge den Bormar loge larái gorí ehón zuda ói zair goi. Tuáñra Ruáingga yó aiyó na, tuáñra yó Bormar loge larái goró na, larái gorí tuáñrar gá tuáñra yó Bormati zuda ói zogói na buli hoi Aung Kyaw Moe re adde Ruáingga zatire de asé Mogor fua híte mataiyé. Tóile Ruáingga baf bái ókkol, maa bóin ókkol, Mogor fua ite ki hoiyé de, ó Aung Kyaw Moe, tui loi tor Ruáingga zati loi Arkanor moidanor modé aiyó. Añára zeén hoóde Mogor loge, Bormar loge larái gorí, Mogor azazi zindigi banair, tóile tuáñra yó Aung Kyaw Moe loi Ruáingga zati loi Arkanor mirir modé ai, tuáñra yó ek falti Bormar loge larái gorí Bormare duñrai, tuáñrar azazi zindigi tuáñra banouwai buli hoi, moijjar fuaite Aung Kyaw Moe re dot diyé, dot, dot. No buzíla, matar de. Hotó cúnoijja hotá dehón ni? Mogor fua hotó cúnoijja hotá hoiyé so. Hoóde añára Mog óile, añárar Mogor foicá furai, añárar Mog mori, añárar Mog, yá de asé, Moge rifuzi boni, baade añára Mog óile duk gorí baade, toi baade de asé azazi zindigi banai baade, te azazi zindigi sáiyan modé tuáñra Ruáingga ókkole duk no gorí baade, ul no bizai baade, tuáñra zul háibolla zon gorí roiyó de né Aung Kyaw Moe? Tuáñrattú zuda óito mone óile, mesal tu mesal, tui de zuda ói zaibi goi hoiyó, tuáñra Ruáingga ókkole aiyó, yá ki Ruáingga ókkole eré Arkanot aiyó, Moge zeén Bormar loge larái gorér, tuáñra yó Bormar loge larái gorí, ek falti tuáñrar yián tuáñra zuda azazi zindigi banouwai. Yá Ruáinggar azu moijjé né? Mogor fua ki hoódde? Aung Kyaw Moe re eén hoiyé de. Mogor fuaite Borma hotát hoiyé de. စစ်မှန်တဲ့ဗမာစကားနော်။ Galor bútore sóille. E hoór de asé añáttu no buzí ar faitto no. Borma hotá iín no buzíla. Tarare Borma hotá iín de asé. Borma né ki onno báca né kendilla gorí hoi fari no buzíla. Tóile tuáñrare yar bout din agottí lóti añí hoóidde ki, gotokailla yó hoóiyi, ó Ruáingga zati ókkol, eçé sómuattú tonzim asé ARSA baade, itaráre tuáñra cíañt fún di mato. Matai hoóiba de ki, tuáñra de asé lamiyóre Arkanot Bormár loge larái gorí, Moundú, Busidong, Rasidong tinnán toón óile Ruáinggare loi do. Hítarare endilla hoó buli hoói dua. Zodi Mongdu Buzidong Rasidongore Ruáingaye ek fal di Bormár loge larái gorí baade Mongdu Buzidong Rasidongore dokól goille ar añí ki hoóilam? Moge yó tuáñrar loge larái no goríbo, Bormaye yó larái no goríbo, duniyaiye ag barái loibo, en hoóilam, goto kailla hoi. Azi aite Mogor fuaite Ong Comure ki hoiye lazot? Ó Ong Comu, tui zeto mani ki lazon mode tuáñra zudo ói zaiba goi. Accá, emma pede ni ne. Zudo ói zaile goi aiyó na Ong Comu. Ó Ong Comu, tor Ruáinga zati un loi tui de asé re Arkanor moidanot lamai. Ek fal di Moge zendila Bormár loge larái gorer, endila tuáñra yó Bormár loge larái gorí, tuáñrar azazi zindigi tuáñra banouwai buli hoi Ong Comure mataiye. Ruáinga zati beggúnore mataiye. Ó Ruáinga zati baf bái ókkol, maa boin ókkol. Ar Ruáinga zati ek tofa gua no foror, ore tonzim sóuwa háñttu asé to. Tonzim sóuwa háñttu ek tofa goi tonzim bainne. Hé tonzim onnúrore mataiyóre, tuáñra ore Arkanot lamai de.